Vise-Ministru Asuntu Parlamentár Adérito Hugo hateten, timoroan hamutuk na'in 51 ne'ebé oras ne'e hala'o hela estudu iha nasaun Israel ho kondisaun di'ak. Observasaun kona-ba situasaun sidadaun sira-nian. Agora duni governu, liuhusi Ministériu Negósius Estranjeirus, monitor hela sidadaun Timor-Leste ne'ebé ke agora iha hela Israel. I imi hotu hatene, ita iha kooperasaun ida dezde tinan barak ne'e kotuk através de Ministériu Agrikultura, haruka timoroan feto-mane sira bá halo hanesan estájiu iha ho Ministériu Agrikultura iha Israel ne'e. Ita hotu hatene Israel ne'e país ida avansadu tebes kona-ba teknolojia agrikultura nian. Entaun, tradisionalmente, Timor liuhusi Ministériu Agrikultura haruka timoroan sira lubuk ida bá ne'e. Agora duni sira iha 51 pessoas husi Ministériu Agrikultura nian, ne'ebé bá hela intensivamente halo prátika agrikultura nian, iha teknolojia agrikultura avansadu nian iha Israel. I sira rasik iha kondisaun ida seguru hela, la iha ameasa. I sira rasik através de ita-nia parseiru, governu parseiru, para atu lori sira bá iha através de Ministériu Agrikultura ne'e, garante mai governu katak sira na'in hira, sidadaun 51 pessoas ne'e seguru hela.